Jak se masz? Moje meno Borowyciak. Żyję w Kazachstanu. Je tu na piciu. Rad gram stolni tenis. Dawaj, Kazani, dawaj. I rad tancuję drum and bass. I rad chodzim plewac. To je mój domów. Chodźcie. W tej to izbie spim, kiedy są najebany. Tu mam telewizor, jedna ma jojka. Ty jojka, no, te piczowina, to są dojeba. Tu to mam mojego psa. Tu je moja sestra, Kondoliza. Tak, nie zaniewrem na nią, no. Rada czapuje Borowiczku. W dźbanie i w rybę je dobra. Святова. W tych tu lesach są bol veľakrát najebani. I z hentým, aj z hentou, aj s hentými. Dobre sme sa tu aj s hentými som sa najebal, keď sme o planetách riešili. Je tu dobre, dá sa vypiť. Ale aj tak vás jebem, idem do piče, idem do Ameriky, idem do Ameriky.